Nicolas Boileau, l'art poétique, chante 2. Telle qu'une bergère au plus beau jour de fête, de superbes rubis ne charge point sa tête, et sans mêler alors l'éclat des diamants, qui en un champ voisin ses plus beaux ornements, tel aimable en son air, mais humble dans son style, doit éclater sans pompe une élégante idylle. Son tour, simple et naïf, n'a rien de fastueux et n'aime point l'orgueil d'un vers présomptueux. Il faut que sa douceur flatte, chatouille, éveille, et jamais de grands mots n'épouvantent l'oreille. Mais souvent, dans ce style, un rimeur aux abois jette là de défi la flûte et le hautbois, et follement pompeux, dans sa verve indiscrète, au milieu d'un églogue, entonne la trompette. De peur de l'écouter, Pan fuit dans les roseaux, et les nymphes d'effroi se cachent sous les eaux. Au contraire, cet autre objet, en son langage, fait parler ses bergers comme on parle au village. Ses vers plats et grossières, dépouillés d'agrément, toujours baissent la terre et rampent tristement. On dirait que Ronsard, sur ses pipeaux rustiques, vient encore fredonner ses idylles gothiques et changer sans respect de l'oreille et du son, Lycidas en Pierrot et Phyllis en Toinon. Entre ces deux excès, la route est difficile. Suivez, pour la trouver, Théocrite et Virgile, que leurs tendres écrits par grâce dictées ne quittent point vos mains, jour et nuit feuilletées. Seuls, dans leur docte vers, ils pourront vous apprendre par quel art, sans bassesse, un auteur peut descendre. Chantez fleurs, les champs, pomone, les vergères, au combat de la flûte, aimée de bergère. Des plaisirs de l'amour, vantez la douce amorce, changez narcisse en fleurs, couvrir Daphné d'écorce. Et par quel art encore l'éloge quelquefois rend digne d'un consul la campagne et le bois. Tel est de ce poème et la force et la grâce. D'un ton un peu plus haut, mais pourtant sans audace, la plaintive élégie en long habit de deuil sait les cheveux épars gémir sur un cercueil. Elle peint des amants la joie et la tristesse, flatte, menace, irrite, apaise une maîtresse. Mais pour bien exprimer ses caprices heureux, c'est peu d'être poète, il faut être amoureux. Je haïs ces vains auteurs dont la muse forcée m'entretient de ces feux toujours froides et glacés, qui s'affligent par art et fous de sang rassis, s'érigeant pour rimer un amoureux transi. Leurs transports les plus doux ne sont que phrases vaines. Ils ne savent jamais que se charger de chaînes, que bénir leur martyr, adorer leur prison et faire quereller les sens et la raison. Ce n'était pas jadis sur ce ton ridicule qu'amour dictait les vers, que soupirait Tibulle, ou que du tendre Ovide, animant les doux sons, il donnait de son art
les charmantes leçons. Il faut que le cœur seul part dans l'élégie. L'aude, avec plus d'éclat et non moins d'énergie, élevant jusqu'au ciel son vol ambitieux, entretient d'un sévère commerce avec les dieux. Aux athlètes d'Amphice, elle ouvre la barrière, chante un vainqueur poudreux au bout de la carrière, mène Achille sanglant au bord du Simoïde ou fait fléchir l'Escaut sous le joug de Louise. Tantôt, comme une abeille ardente à son ouvrage, elle s'en va de fleurs dépouiller le rivage. Elle peint les festins, les danses et les rits, vante un baiser cuit sur les lèvres d'Iris, qui mollement résiste et, par un doux caprice, quelquefois le refuse afin qu'on le ravise. Son style impétueux souvent marche au hasard, chez elle un beau désordre est un effet de l'art. Loin ces rimeurs craintifs dont l'esprit flegmatique garde dans ses fureurs un ordre didactique, qui chantant de Néron les progrès éclatants, maigres historiens suivront l'ordre des temps. Ils n'osent un moment perdre un sujet de vue. Pour prendre Dole, il faut que l'île soit rendue et que le revers exact ainsi que mes arrêts ait déjà fait tomber les remparts de Courtrai. Apollon de son feu leur fut toujours avare. On dit à ce propos qu'un jour, ce dieu bizarre, voulant pousser à bout tous les rimeurs François, inventa de son nez les rigoureuses lois. Voulut qu'en 2-4 ans de mesures pareilles, la rime, avec de sons, frappa 8 fois l'oreille, et qu'ensuite, ces vers, attristement rangés, fussent en 2 tercets par le sens partagé. Surtout, de ce poème, il bannit la licence lui-même, en mesura le nombre et la cadence, défendit qu'un vers faible y pût jamais entrer, ni qu'un mot déjà mis osât s'y remontrer. Du reste, il l'enrichit d'une beauté suprême, un sonnet sans défaut vaut seul un long poème. Mais en vain, 1000 auteurs y pensent arriver, et cette phénix est encore à trouver. À peine, dans Gombo, Maynard et Maleville, on peut en admirer 2 ou 3 entre 1000. Le reste, aussi peu lu que ceux de Pelletier, n'a fait de chez Cercy qu'un sot chez l'épicier. Pour enfermer son sens dans la borne prescrite, la mesure est toujours trop longue ou trop petite. L'épigramme, plus libre, en son tour plus borné, n'est souvent qu'un bon mot de 2 rimes ornées. Jadis de nos auteurs, les points ignorés furent de l'Italie en nos vers attirés. Le vulgaire, ébloui de leurs faux agréments, à ce nouvel appât courut avidement. La faveur du public excitant leur audace, leur nombre impétueux inonda le Parnasse. Le madrigal d'abord en fut enveloppé, le sonnet orgueilleux lui-même en fut frappé. La tragédie en fit ses plus chères délices. L'élégie en orna ses douloureux caprices. Un héros sur la scène
eut soin de s'emparer et sans pointe. Un amant n'osa plus soupirer. On vit tous les bergers dans leurs plaintes nouvelles, fidèles à la pointe, encore plus qu'à l'heure belle. Chaque mot eut toujours deux visages divers. La prose l'a reçu aussi bien que le vers. L'avocat au palais en hérissa son style et le docteur en chair ensema l'évangile. La raison outragée enfin ouvrit ses yeux, la chassa pour jamais les discours sérieux, et dans tous ses écrits, la déclarant infâme, par grâce lui laissa l'entrée en épigramme, pourvu que sa finesse éclatant à propos, roulant sur la pensée et non pas sur les mots. Ainsi de toutes parts les désordres cessèrent. Toutefois à la cour, les turlupins restèrent insipides, plaisants, bouffons infortunés, d'un jeu de mots grossiers partisans surannés. Ce n'est pas quelquefois qu'une muse un peu fine, sur un mot en passant, ne joue et ne badine, et de sens détourné n'abuse avec succès, mais fuyez sur ce point un ridicule excès, et n'allez pas toujours d'une pointe frivole, aiguisée par la queue une épigramme folle. Tout poème est brillant de sa propre beauté. Le rondeau, né gaulois à la naïveté, la ballade a servi à ces vieilles maximes, souvent doit tout son lustre au caprice des rimes. Le madrigal, plus simple et plus noble, en son tour, respire la douceur, la tendresse et l'amour. L'ardeur de se montrer et non pas de médire arma la vérité du vers de la satire. Lucile le premier osa la faire voir. Au vice des Romains présenta le miroir, vengea l'humble vertu de la richesse altière et l'honnête homme à pied du faquin en litière. Horace à cette aigreur mêla son enchoiement, où ne fut plus ni fat ni sot impunément. Et malheur à tout nom qui, propre à la censure, put entrer dans un vers sans rompre la mesure. Perse en sévère obscur, mais serrée et pressante, affecta d'enfermer moins de mots que de sons. Juvénal, élevé dans l'écrit de l'école, poussa jusqu'à l'excès sa mordante hyperbole. Ces ouvrages, tout pleins d'affreuses vérités, étincellent pourtant de sublime beauté, soit que, sur un écrit arrivé de Caprée, il brise de ses gens la statue adorée. Soit qu'il fasse au conseil courir les sénateurs d'un tyran soupçonné, pâle, adulateur, ou que, poussant à bout la luxure latine, au portefeuille de Rome, il vendent Messaline, ses écrits pleins de feu, partout brûlent aux yeux. De ces maîtres savants, disciples ingénieux, régnait seul parmi nous, formés sur leur modèle, dans son vieux style encore, à des grâces nouvelles. Heureux si ces discours, craints du chaste lecteur, ne se sentaient des lieux où fréquentait l'auteur, et si, du son hardi de ces rimes cyniques, une alarmait souvent les oreilles pudiques. Le latin dans les mots
Brave l'honnêteté, mais le lecteur français veut être respecté. Du vendre sans impur la liberté ou l'outrage, si la pudeur des mots n'en adoucit l'image. Je veux dans la satire un esprit de candeur, et fuis un effronté qui pêche la pudeur. D'un trait de ce poème, en bon mot si fertile, le français né malin forma le vaudeville. Agréable, indiscret qui, conduit par le chant, passe de bouche en bouche et s'accroît en marchant. La liberté française en ces vers se déploie. Cet enfant du plaisir veut naître dans la joie. Toutefois, n'allez pas, goguenard dangereux, faire Dieu le sujet d'un badinage affreux. À la fin, tous ces jeux que l'athéisme élève conduisent tristement le plaisant à la grève. Il faut, même en chanson, du bon sens et de l'art. Mais pourtant, on a vu le vent et le hasard inspirer quelquefois une muse grossière et fournir son génie un couplet à lumière. Mais pour un vain bonheur qui vous a fait rimer, gardez qu'un sot orgueil ne vous vient enfumer. Souvent, l'auteur altier de quelques chansonnettes, au même instant, prend droit de se croire poète. Il ne dormira plus qu'il n'ait fait un sonnet. Il met tous les matins 6 impromptus honnêtes. Encore, à ce miracle, en ces vagues furies, si bientôt imprimons ces sottes rêveries, il ne se fait graver au devant du recueil, couronné de lauriers, par la main de Nanteuil.